La raitera va tarde ya y yo tengo que trabajar 12 horas en la warehouse, ya no alcanzan para costear el cuartito donde hay que estar, mientras yo te empiezo a extrañar y mi vida empieza a brillar y mi vida empieza a soñar. Pensar que los días que fuimos tú y yo los llamabas amor, los vivías sin dolor, y las noches de luna que juntos nos vio nos preguntan que cuándo estaremos los dos juntos los dos. La frontera debo yo cruzar, la familia tengo que encontrar. No me juzgues, no quiero esperar, si lo logro te vuelvo a mirar. Aquí el capitán Ándele. poniéndonos a bailonguear. Oiga, ¿quién conforma Maca? Vamos a ver en la voz. Karenina. Y acá en las percusiones, las programaciones. José Saúl aquí en la bataca. En la bataca y todo lo que tiene de este lado. ¿Cuánto tiempo lleva Maca de estar poniéndonos aquí bien electrónicamente? Pues en realidad llevamos un añito, vamos a Vientos. cumplirlo, pero ya individualmente teníamos proyectos y No, bueno, simplemente nos amalgamamos y acá estamos. ¡Qué Oye, chido! ¿por qué la cumbia así? O sea, si es una cumbia distinta. En este Ay, caso, papá, en este te vas caso a cumbia, llevar, no me quiero En este caso cumbia, pero ¿de dónde viene el concepto de hablar Así de la espacial. frontera de estas cosas y tan electrónico? Sí, Platícanos. pues definitivamente es vivencial. Nos tocó por ahí una parte de estar viviendo en la frontera y de estar en Estados Unidos, regresar y saber que tenemos
Tenemos muchísima gente allá que está luchando justo por esto, por sus sueños y por tener algo que comer y mandarlo para México, ¿no? Difícil, pero... Oiga, y los arreglos aquí del máster, usted sí es todo acá electrónico, digital. Chido, pues ahora sí que la hacemos acá con la fusión de la cumbia electrónica, ¿no? Porque es sonidero. Sí. Pero aparte, obviamente, pues con el mensaje, ¿no? Porque las Claro, temáticas... pero los tonos también, ¿no? Las tonalidades musicales son distintas, son tonos menores. Exacto, no y está ahorita happy, como... esto de la frontera es bien importante, ¿no? Pues tantos años de estar compartiendo, pues la música igual, ¿no? Esa viaja sin necesidad de cruzar. Y en la un muro. frontera esto es un semillero siempre que va creando otra nueva nación. Sí, porque hay ¿no? gente De que ambos necesita lados, así pegado. identificarse con su país y también poderlo hacer. Ahora, a ver, ¿cómo los encontramos en redes para pasar luego, Y véngase luego en para la las foto, compañero. Claro que sí. plataformas, a ponerle su like, su corazoncito, por favor? Ahí estamos. Díganos. Venga. Estamos como maca.oficial, estamos en TikTok Con y en doble K. Instagram. Sí, con doble K, Maca.oficial. Maca.oficial para seguir, Ahí. porque está súper chido. ¿Con qué Muchísimas rolita y con gracias. qué ritmo nos despedimos? Pues digo, para que esté acá bien chido. Y ahora vamos con un son jarocho, vamos a hacer una No. reinterpretación Mire usted. del toro con una letra diferente, con la misma tonalidad del son jarocho. Aquí tenemos la jarana. Una jarana. Y pues hicimos una colaboración ahí con un amigo de un flautista colombiano, Qué Poque. chido. Y pues estamos dándole a esta reinterpretación del son jarocho ahora con ritmos modernos. ¿Qué? ¿Se van a echar unas así, como décimas? ¿Coplas? Sí, también, unas Eso. décimas. Venga. Oiga, con pues todo. Maca. Punto oficial. Ahorita. En Capital por cuál. Que no Gracias. se diga. Ay, amor, amor, ayer que te vi en tu casa, el alma se me llenó, pues tus ojos son mi calma. Ay, amor, amor, ay, amor, amor. En las noches yo te veo, estás a mi alrededor, tus ojos son un lucero y tu boca es mi razón. Cuando yo beso esos labios, pierdo todo el control, como cuando yo te veo. Ay, amor, amor, ay, amor, amor. Por mi torito, no me vayas a cornar, no me vayas a cornar. Toro, toro, mi torito, toro, toro, mi torito, no me